Calisto Santos Coliati hato'o deklarasaun ne'e hodi responde ba preokupasaun públiku nian kona-ba rekrutamentu membru F-FDTL foun ne'e tenke fó prioridade ba joven sira ne'ebé inan-aman terus ba rai doben ida-ne'e. Maibé Calisto Santos Coliati hateten, maske rekrutamentu F-FDTL ne'e prioridade ba veteranus nia oan, maibé la iha tendénsia familiarizmu. Calisto Santos Coliati hato'o lia hirak ne'e hafoin partisipa programa Dadeer Kmanek iha Estúdiu 2 GMN Bebora, Dili. Portantu, sosiedade demokrátiku ne'e mak hanesan ne'e. Sempre hamosu hanoin ida ne'ebé diferentes, porque ida-ne'e maka bolu dehan katak demokrasia ne'e. Ema ida-idak iha direitu atu espresa buat ne'ebé nia hakarak. Maibé ita tenke haree ba iha kontestu reál. Buat ne'ebé akontese nune'e ka lae. Familiarizmu talvez não existe. Agora, se hatama fali milísia nia oan mós la existe. Tanba própriu veteranus ne'ebé tuir deklarasoens katak prioridade fó ba veteranus. La signifika katak tanba veteranu nia oan bá ne'e tama de'it, não. Tenke liuhosi prosesu. Prosesu ida ne'ebé prevalese, vale ba ema hotu-hotu. Sidadaun hotu-hotu tenke tuir kritérius. Maibé hanesan formatura karik, forma ne'e, ida be veteranu nia oan ne'e mak bá uluk. Depois mak tuir fali ida be normál. Mas ne'e mós ita define númeru para bele iha balansu. Se lae dehan veteranu nia oan, entaun hatete loos dehan ne'e veteranu nia oan de'it, labele, seluk labele tama tan. Mas komu dehan katak ida-ne'e rekrutamentu ba sidadaun hotu-hotu, mas fó prioridade ba veteranu, signifika se karik mai ema 1000, iha dala ruma 100, 200 ne'e ita fó netik ba veteranu sira bá, restu ita fó ba públiku ne'e. Komisaun Rekrutamentu F-FDTL taka ona naran aplikante hamutuk 2400, ne'ebé liu ona prosesu selesaun hodi tuir teste saúde no fíziku, nune'e bele hetan kadetes 600. Napoleão Xavier, Clementino Maia, GMN.